restless dreams, I see that town, Silent Hill. You promised you'd take me there again someday, but you never did. Well, I'm alone there now, in our special place, waiting for you. Dobra, to naginamy. W sumie to jest spoko okazja, żeby wspomnieć, że niedawno był Dzień Ziemi, a tutaj mamy takie zalegające sterty śmieci. No i tak, i to jest ośrodek, który, właśnie koledze opowiadałam, jakiś czas temu tu była jeszcze woda i prąd. Znaczy prąd jest, zaraz zobaczcie. Ale przez to, że się miejsce stało popularne z różnych względów, to niestety dzisiaj wygląda jak wygląda. I właściwie jedyne, co tutaj można zrobić, to pseudo-artystyczne wysrywy w postaci intro zaczerpniętego z Silent Hilla 2. Okej, więc ośrodek się składa z kilku pawilonów, które były pod patronatem różnych postaci z bajek, ale dzisiaj wygląda tutaj tak niezbyt korzystnie. I nawet graficiarzy zbyt dużo tutaj nie było, ale jak już ktoś był, to zrobił dobrą robotę. Chociaż być może akurat ten się nie wszystkim spodoba, więc nie będę komentowała niczego poza walorami artystycznymi. I może już nic więcej nie powiem. No ale wszystkie elementy stalowe usunięte daleko, daleko. Czy na żyletki poszły. Szkoda gadać. Fajna sceneria by była kiedyś. Może jeszcze jak było trochę mniej rozwalone do sesji. A ja zobaczę, zawsze ludzie kible niszczą. Zawsze do kible. Ja tego nie rozumiem, dlaczego. Ale co nie w tym widzą, nie? Nie wiem. Kible rozwalają. No warto wracać na drugie kółko, bo tu też ominęliśmy. Tu mamy hydrofornię, która zapewne jest... Aha, opustoszała. A kawałek dalej jest w ogóle ośrodek szkolenia służby więziennej. Także no cóż. Co? Kocioł? Tylko tyle, że kocioł. Nie ukradli, bo za ciężki. Tutaj w sumie wszystkie domki po tej stronie są takie same. Były jakieś zbiorcze chyba sypialnie dla dzieciaków. Jest akurat krasnoludek, ale nie za bardzo jest sens wszędzie wchodzić, bo wszystko wygląda tak samo. Tylko w jednym był chyba ten wielki zając taki spoko, nie? I te takie fotele, no nie. Tak poza tym to zniszczenie. Tapeta wszędzie praktycznie jest taka sama. O. Tu tam jest zielona żabka, ale omijamy, bo nie jest zbyt ciekawa. No i ja jestem przekonana w ogóle, że tutaj był plac zabaw jeszcze niedawno, swego czasu, takie jakieś huśtawki i tak dalej i tego nie ma. Czyli musieli to wziąć na, nie wiem, żyletki po prostu. Ale jeszcze zobaczymy czerwonego kapturka, a bo tu jest bardziej ekskluzywnie. W sensie wcześniej były takie duże hale do spania. Tam pewnie łóżka polowe rozkładali. A tu były pokoiki. Tak. To tym się różnią te boczne domki. Faktycznie. No. Oczywiście tutaj wszystko wytrzaskane. Tak, idziemy do wiewióreczek, bo tutaj jest wilk i zając i tutaj ktoś zrobił instalację artystyczną. Ale tutaj śmierdzi w ogóle takimi... No może to od tego pierza, bo to nawet nie jest stęchlizna. Nie wiem, czy to czujesz. Czuję tak, no. Wilki zając. Okropny zapach. I już w takim miejscu nie można zrobić nic innego, tylko trzeba być kreatywnym. Więc ktoś całkiem urokliwie poukładał te fotele.
No na zdjęciu to wygląda super, na filmie w sumie nie. Tak, ośrodek kolonijny to i musi być altana. Wszędzie są sznury do suszenia prania, co musiało być wykorzystywane pewnie po powrocie z nad rzeki. No ale dzisiaj to już nic sensownego tutaj nie ma. Tak więc mamy właśnie tutaj prąd tym wszystkim. Nie wiadomo po co, ale licznik idzie. Chyba. Czy ma... Są zero, nie? Ale... Ma 0 Ale kWh, no. Ale coś tam powinien ten licznik zmieniać, też inne dane pokazywać, nie? Tam było coś jeszcze jakieś, no. Było, ale dalej. widocznie miga... Akurat teraz są zera, nie? Muszę Tak. No, ale ma właśnie na 0 kWh kWh. No. Także mimo wszystko, jakby ktoś chciał sobie tutaj kupić to i wyremontować, to prąd jeszcze jest, droga wolna. Resztki pieca. Tutaj nam się instalacja wali na głowę. I może to był przypadek i może zobaczyłam to, co chciałam zobaczyć. Ale według mnie... Tak. Według mnie to wygląda jak odwrócony krzyż z wieszakiem. To specjalnie tak zrobię. Tak. No w obliczu ostatnich wydarzeń politycznych, to znaczy takich bardziej już z zeszłego roku, nabiera to wszystko trochę innego kontekstu. A w ogóle ośrodek też z pewnością gościł rekolekcje. Mamy pełno różnego rodzaju odniesień religijnych. No to co? No to będziemy... Aha, jeszcze tutaj jest parę miejsc. Gdzie był ten Smurf? Na nóżce od grzyba. Nie w tych garażach tam? W garażach chyba, no. I z drugiej strony tego? Znowu Tak mi się wydaje. W ogóle jak to brzmi wyrwane z kontekstu, że jesteśmy gdzieś w lesie na odludziu i szukamy Smurfa na urwanej nóżce od grzyba. To sugeruje jakieś inne grzyby, no ale okej, nic nie jedliśmy. Gdzie on był? Tam może? Tutaj kiedyś z pewnością składowano bardziej wartościowe rzeczy, jakąś zapasową pościel pewnie i tak dalej. A dzisiaj tylko muchy już słychać. Ale na pewno taki ośrodek jest sentymentalny dla osób w naszym wieku. No. Gdzieś tu musiało być dobre jedzenie i muzyka z boomboxa. Tyle przetrwało. Ja się zastanawiam w sumie, po co dzieciaki się miały chować w nóżce od grzyba. Wiesz co, bo za karetą siedziały, proszę były drzwi, były zamykane. Możliwe. No, kiedyś było wolno takie No rzeczy tak. robić. I co? Teraz scena jeszcze. Tutaj. W sumie fajnie kiedyś było takie wypady. Teraz to młodzież ma większe wymagania. No. Chyba to jest jakiś domek i właśnie jakiś religijny tutaj, nie wiem, jakiś domek pielgrzyma był czy co. Wszystko porozwalane, no. Jakiś taki mały pokoik na końcu. Łazienka może? Jakiś stelaż po umywalce został. No. No tak. Zakończenie. Potem się zawsze f***am, że nie wiem co dać na sam koniec, nie? Właśnie takie fajne zakończenie było teraz tego. O. Naprawdę. No i jest.